Bua sa seo talanne. Chonig Sean, Michal, Pádraig agus Peadar fógra faoi seo talanne. Chur siad anspéisiún. Bheisiad gur an dúis €1,000,000 anmhaith. Dúirt Peadar gur ceoltarí den chéad scaichead agus gur cheartamh chur isteachar an chomórtas. Thosaigh siad a cleachta go dín, rinne siad obair na gapal ó bhí feabhra go mí éibreáin. Was siad an crú cracailte ar an bhainna bhí acha. Bhí Peadar ar an gitar, Pádraig ar an bhailín, Seán ar an na drumaí agus Michal a canna. Thug an maistear ó sé lámh chúnta dóibh. Thug sé rint moltaí dóibh a chuidí go mór leo. Faoi dhéras faoi jóid hanig íchan na cinúna. Bhí an comórtas ar siúl a hallan phobal ag a hochtach lug. Bhí an cethar acu annearbhíse. Ba príomhaid na scoile a bhí na airití. Bhí an síl agus a bhathair cruinní histe sa hala. Hanig crí cos agus láb ar an cheathar nar a tháinig siad an slua. Thug siad tuispantas den chéad scaithútha. Thug an slua bula bás mór milteanach dóibh. Ag diran na híthe ó an príomhaide buíochas le gatainne a ghlach páirt sa seo. Dúirt sé gur na moltarí antócha le caiide na dispantas. Dógur sé sin gur bhíad an crú cracailte a thug an bua leo. Bhí ahas an dóinearthú brunú seic lua €1,000,000 orthú. Bhí na bochailí ar bhain na muice. Bhearta siad cuid den airgad a chathah sa siopa ceol mar gur sláadmhar acu ar siúlón. Cheanna siad orlaisí ceol agus tlúchearnaí. Bhí siad anchialmhar agus chuir siad cuid gan airgad a deisce sa bhainc.